Kwcharo talnwi jora kwchang kwchang tongmani yagulo NRC no twi haino hai tungphlajak Tripura haste. Chwng sai mankha, 30 July Assam hasteo NRC ni drafting tikhlaijakmani yagulo September, aboni sai swkang August tal NRC no twi belai tungphla laimani haste. Phiyaba chwng nugwi mankha, aboni yagulo khe kwchang kwchang wngwi thangkha NRC sanmungno twi. Puilano chini khorangni kok salai pandao norokno haino hai lamsogo. Chwng tini haino hai chini khorangni kok salai pandao chwng narwai wngwi manphikha chini takhuk okra songkhoroknwino. Puilano lamsogo dopha yoksama bodolni achukphang takhuk okra Bijoy Kumar Debbarma. Khulumkha. Haino hai lamsogo dopha yoksama bodolni Vice President Mwchang Nirmal Debbarma nono bo lamsogo. Chwng chini khorang kok salai pandani bisingtwi swkangni simi obono chaitokha. Chini Tiprasa bai gwdaljak, eba chini dopha bai gwdaljak dal bidal issue no twi, dal bidal sanmung no twi, dal bidal manthai no twi chwng kok salaimani, eba lukurokno chini kok salai pandani bisingtwi swbai sukrubwi sai manrwnani. Thaisingo ang swkango chengphuruno tangwi talnwi kwchang kwchang tongkha hwnwi samani, abono tei kisa swbai sukrubwi chwng silaiano eba saimanlaiano. Chwng saimankha thangnai o talnino 8 tarik October NRC sanmungno twi Supreme Court o kwtal khe hearing sal saklaijakha. Eba chwng nugwi mankha TPF bodolni achukphang Patal Konnani bisingtwi. Obo hai kheno teibo sai mankha dopha yoksama bodolni bisingtwi. A salono, tang sal thangnai 8 tarik October salo Supreme Court o hearing wngmani. Chwng obo hai kheno sai mankha, hakotor hapang, haste hapang tei Election Commissioner no a phirokmung, a NRC sanmungno twiwi Supreme Court o phirokmung rwnani bagwi. Chwng abono swbai sukrubwi tini khwnalainai chini narwai okrarokni bisingtwi. Puilano dopha yoksama bodolni achukphang wngwi nwng jehetu o samung kotor, chini thinangni bagwi, chini future, Tiprasarokni future ni bagwi mungsaswk khlai kwlangnai, Tiprasarokni manthaino twiwi norok obo hai khe samung kotor khlaimani. Puilano chini khorangni bisingtwi norokno lamjak sogo eba hambai ma yapharo. Tabuk nini thani puila obono saimanna muchungmani hwnkha hwnkhe je NRC sanmungo Supreme Court o case khlaina nango ba khlainai hwnwi wansukmani, bahai khe wansukmung phaikha? Actually, hambai chini khorangno, chini khorangno nai tongnai joto takhuk bukhuk rokno, dophani lukurokno tak sanani muchungo. Actually, chwng chini dopha ni bokhorok rok je somoyo India bai Tripura merge wngwi, Tripura bai merge wngo, India bai merge wngo, a somoyo chini borok rok rajtontro ni odino tong tongma ba, raja ni twimungo tong tongmani ba, jeta democracy system, aborokno kaham kai siya tongmani wngkhna. Borokni abo ang amtwi hin sakha khe hoito chaya phano wngmano. Phiya ba democratic system o je constitutional right rok tong tongmani, o constitutional right rokno chwngni borok rok aswk well aware ya. Tamogwi hinkhe a somoyo chini borok rok aswk intellectual, aswk educated tongmani ya. Phiya ba twrwk twrwk chini borok rok jokhon Indian Constitution somporke well aware wngwi phaikha, a somoyo nukjakha je tamno chini manthai tong. O manthaini jagao chini manthai puila keplai thangmani hwnkha khe no democracy system o borok rok vote riwi sorkar hapang khaikha hwnkha khe o hapang chaloknai borokni samungo tongo. Phiya ba tabuk nukjakha, Chwng oro o je illegal babe phainai, illegal immigrant, borok kundin phano citizenship wngwi maya Indian Constitution o. Jehetu borok illegal, bini bwsa wngthun, bini busuk wngthun, bora wngthun, jesa phano bo jeswk age phan phaithun, abo illegal, sob somoi no illegal. Illegal kundino legal wngwi maya. Phiyaba chini hao nukha, chini rajtantro ni aswk second oldest dynasty wngwi tongmani yagulo phano chwng India bai merge khaimani yagulo chini sason khomota kwmai thangkha. Jar phol swarup chini borok rang ri wngthun, social wngthun, economic wngthun, tei onnanno josob beparogo chwng ukulogo wngsrwi tongkha. Tam bagwi nukjakha hinmale aro o borokni borok phatarni phainairok policy khlaiwi, hidden agenda bai khlaiwi, bo oro o chini manthai soktairokno seplekmani, swklwkmani, kaslwkmani abono nukjakha. Jar phol swarup chini borok kundi phan bokhorok bwchai manliya. Hingke bokhorok bwchai manliyani karon tamo wngkha khe phatarni phainairok. O phatarni phainairok chwng majority tongmani se, minority wngwi thangkha khe to swabhabik bhabe chini thani o abo chini lama tamo tong? Lama tamo tong hwnkha khe ekmatro justice. O justice sabo hingke Supreme Court. Supreme Court ni thani o chwng abono darasto khainai. Jehetu Indian Constitution o srai srai sijak tongo, Article number 5 ni simi 11 jora, tamno citizenship hin, sabo citizenship manani bagwi entitled. Hingke citizenship manani bagwi je borok entitled ya, borokno illegal. E illegal kundin phano legal wngwi maya. Jar phole oro o chini oro o je phaimani 1947 theke 1971 jora ba tabuk sak jora tei je phaimani chini percentage komite komite komisuk thangkha. Jar je somoyo 1941 o chwng je percentage tong tongmani, je majority tong tongmani, 1951 o phaikhe keno abo nukjak thangkha, borok chini slai kisa tiya mangnani cheng thangkha. Chwng 51, borok 48, chwng 48 point something, borok 51 point something tongkha. Amtwi hai khe obosta wngwi tongmani jagao chini majority chwng oro o chini administration, chini ha, chini odhikar. Chini ha, chini odhikar, chwng oro o rajotto khainai, abo chini manthai suktai tongo. Phiyaba Indian Constitution o abo simani pore phano oro o local administration rok borokno chubai tongwi, borokno citizenship ri tongmani bagwi chini bhotadhikar jemon sothik bhabe proyog wngliya, thik amtwi hai kheno chini odhikar rokbo kaham khe proyog wngliya. Tabuk kok hwnkha hwnkhe chwng chini raja aswk jolma jolsa tong tongmani, abo second world ni second oldest dynasty. Othocho chwng o jagao para o tong tongwi, oro chini city o, town o chwng tei kunu manthai suktai tong manliya, chini borok na rajnitik dik theke administration khai mankha, ba chini kaham officers rokno chwng jaga kaham place ri mankha, na chini economically development wngkha, socially bo chwngno amtwi hai kheno chini jaga rokno sekna hakha. Jar phol swarup tabuk chwng abo naite naite nukha chwng, chini lawyers rok, chini borok rok jokhon constituency somporke aware wngkha, chini borok rok desh duniya explore wngkha, explore wngmani yagulo nukha, borok bibhinno jaga thangwi naikhe naimani yagulo oro o sajakha, tamo khai nokni oro bo sob somoi no phatarni borok mamang chief minister wngsi, chini borok bo chamung chief minister wng manliya. Hingke o jagao chini lama tamo hin naite naite no chwng nukha, India ni constituency hingke safeguard, chini safeguard. Hingke chwngno safeguard rinai Indian constituency se, hingke aboni right sabo rinai Supreme Court. Oro o chwng srai srai nukha, 1951 no chini a somoini Home Minister, Deputy Prime Minister, Sardar Vallabhbhai Patel, tarpore 1956 o Gobindo Vallabh Pant Parliament o srai srai sai rikha. Aboni yagulo phano chini bagwi kunu safety security khlai liya. Hingke chwng merger agreement o nukha, chini merger agreement o aro government, India government guarantee khlaijak. Guarantee kaisa kok, guarantee kaisa kok abo emonwi khlaio. Bo jehetu parents, parents wngkhe wngkha bini bwsa, hingke chwngno guarantee khlaio, bolte constitutional guarantee. Chini safety, security, safeguard bini thanio bepar. Hingke chini a jagao bo chwngno guarantee rinani bagwi bethaliya. Local administration chwngno jerokom babe suppress, depress khlai tongkha, aboni yagulo phano central government bo abono thik serup babe khlailiya, jar phol swarup chwng compel wngkha Indian constituency o je tongmani aboni onusare chwng rai chini thani o justice wngthon, chwng chini je wng tongmani, chwng satojak pitojak wng tongmani, abono manthai sokthai rokno chwngno sep rijak thon. Aboni bagwi chwng tabuk khlainani baddo. Aborokno joto uansugwi no tini legally side tei fight khlainani bagwi ma ongkhorkha norok. Right. Da obo tei kisa kwcharo swngmung achaimani hwnkha khe, hasteni lukurokbo saimanani muchungnai je tabuk o fight khlaina thangtani wngwi mankhamu political platform twi abono case khlaijaknani. Phiyaba tini norok political side twi thangyawi NGO ni side twi obono fight khlaina ongkhormani putwi hai aro point rok tong. Actually, political party rok agio jokhon TUJ jokhon achai phuru, a somoyo chaita je organization tong tongmani, TSF, TUKS, Nari Bahini, TUJS. Borok to a somoi kintu Bangali, bidesi bitaron korte hobe hini sao. Bong a andolon tongmani. Phiyaba tabuk o jinis tarokno political party rok aborokno khlailiyawi onno bwkhak thang murungwi bachakha. Abo hoito politically abono arrest khaikha hwnkha kai kaisa problem wngwi mano. Hwnkhe borok to abo Bangalini birudde se wng tongo. Chwng kintu Bangalini birudde ya. Chwng khai bidesini birudde se. Chwng keboni birudde ya, bidesini birudde se. Chini nogo chwng nok nokphang, chini nogo nograi phaikha hwnkhe chini o nograi rok jate chini nokno sason khaina hamya. Abo se chini. Hwnkhe o jagao chwng political party rokno, chwng political party rokno to a jinis no to chwng dai rimaya belai. Borok to political leader, borok se leader, dophani leader wng tongo, hwnkhe to borokno chwng dana thangtani borok abono mas mani, hwnkhe to borokno chwng abo khlai maya. Jar pholswarup chwng civil society ni wngwi, chwng kaisa organization wngwi abono non political li babe dopha yoksana se chini kok kotor. Dopha yoksanani bagwi chwng chini jara intellectual, intellectual bo sense o, intellectual jara lawyers, law ni somporke jara well expert, o bororokno law ni somporke expert, baki jara tongnai borok tongo kwrwi wngya. Officers wngthon, engineers wngthon, doctors wngthon, ba onnanno wngthon, borok bo tongo, borok bo intellectual definitely. Kintu law ni somporke besi expert hwnkhe to lawyer, jara law twi chorcha khainai borokno. Hwnkhe aboni bagwino lawyers rokni counsel naharwi chwng oro ma agokha. Tabuk kwcharo haino hai chini Dopha Yoksama Bodol Organization ni Vice President Takhugra Nirmal Debbarma no bo swngnani muchungmani hwnkha hwnkhe nwng khe bahai khe uansuk obo hai samung rogo ba obo hai manthai sokthai santhani o political platform twi obono demand khaiyawi ba movement khlaiyawi tabuk norok hai organization, NGOs ni bisingtwi khlaimani alada kisa positive side da tong? Ani uansukmani khe obono. Romni political side o hwnkhe abo kunu kaisa jatino tisawi eba kaisa jatino swklwgwi kok sai manya. Abo hai khe joto dophani bororokno nainani bagwi borokni thani barja. Chwng amtwi khelai uansukna oro chwng NGO bodol rok. Chwng khoroksa ba dalsa khaksa side uansukhe dopha kaisani bagwi chini obo fight khlaimani. Aboni bagwi Tiprasa dophani simi chwng fight khlainani bagwi political side o thangkhe bejua nukjakmani hai. Phiyaba chwng uansukmani khe NGO bodol rok le chwng Tiprasa suai suai, chwng Tiprasa thangnani bagwi, Tiprasa hamnani bagwi chwng chaitogwi mano. Ba Supreme Court o chwng case file khlai mano, atwi khlainai chini naharmung. Aboni bagwi romni tabuk chwng nugwi tongo, Tripura o kwbangma political achaio. Phiyaba dophano phiyoknani bagwi chini laibuma o naisik naikhe chini habugra rokni kok rokno sawi borok rokno kha nangriwi kwbangma chwng bodol songchalaimani. Phiyaba abo yoknani lama belai kom hai nukjago. Abo chengthe chengthe paithago joto jati joto dopha bai thansa milogwi political platform o thang sogwi. Phiyaba dopha hwnwi tisa phano abo lama pherwi chwng thaichingno sir ni khugo khnakha, chini agi TJS ni kokrok. Thik abo hai khlainai. Aboni bagwi aborok bai chwng dopha yoknani abswk kwlai hai khe ang khe nukya. Phiyaba borokni table bai chini table pherlaio. NGO hwnkhe abo borok dopha ba Tiprasani bagwi simi naharwi, naharmung alada khe kok sai mano. Phiyaba political movement hwnkhe aro kwbangma sana thangkhe twma Bangali, twma Muslim, twma Christian, twma Hindu, aro jati kwbangma tongwi mano. Sana thangkhe wansa, kuli, abo hai khlai chwng jat pore jat bai khlainai abo borokni power hwnkhe haste haphangno naikolnani. Phiya abo bai Tiprasa dophano thangwi mwthangwi tisanani aptwi khlai naharmung aro demand tubui manya. Aboni bagwi chwng uansukha, phaidi chwng social civil society rok, chwng NGO bodol rok, chini dophani bagwi chwng tamo khlai man? Chwng Supreme Court jora chini bagwi, chwng borok dophano mwthangnani bagwi chwng lama khlai da man, aptwi khe uansugwi chwng mo samungno bwskango nahar laimani. Chini main Ang haino hai daran bwkhak phainai. Tabuk NRC no karwi chwng nugwi mankha hasteo Tipraland ni sanmung kasamani aboni se swkang. Belai khe nangmani sanmung. Condition abo hai kheno achaikha chwng tei kunu lama kwrwi wngwi sannani nangkha Tipraland. Aboni yagulo tabuk haino hai NRC ni sanmung kasai phaikha. Tabuk norokni thani swngnani muchungmani hwnkha hwnkhe norokni civil society ba norokni mothani naharmung tamo, NRC ni twi simda samung khainai ba Tipraland no twi norokni uansukmung rok khe bahai? Actually, chini bumung, chini oboni bumung no dopha yoksama bodol. Dopha no phiyoknani se. Dopha o kwbangma political party tongmano, kwbangma religious group tongmano, kwbangma organization tongmano. Kintu dopha o to aro kaham bo tongmano, hamya bo tongmano. Phiyaba chini dopha no yoknani se puila swkang nango. Dopha se yoknani nango. Dopha yoknani mane no tamo set free, revive. Chwng je kwlwk tongmani, chini manthai ni sep no chwng ringliya, saimaliya, abo chini thani o swraimung da tong. Swraimung tong tongmani hwnkha khe swraimung tabuk yoknani bagwi. Chini borok rok kwbangma rokom babe no bibinno andolon khaitani o surilaimani, sanlaimani, nuklaimani tongo, chaklaimani tongo. Ar chini borok belai mwtaini gana o. Chini borok Kaitorni belai gana o. Chini thani Kaitorni thani o sankha khe chwng jotono mano. Please, kisa sukhi. Actually, chini dopha yok sanani nangmani hingkha khe, aro kwbangma political party no tongmano, kwbangma religious no group no tongmano, kwbangma NGOs no tongmano, kwbangma organization tongmano. Phiya ba dopha yok samani kaisa political party yok kha khe no wngya. Kaisa religious group yok khe no wngya. Pura dopha se. Aro chini oro Poncho Tripuri tong tongnai rok. O Poncho Tripuri rajani bosongni borok rok. Borokni yoknani nango. O yoknani bagwi si chwng jehetu political party rok borokni political vote bank ba political issue no twi simi no sao. A jagao dopha yoknani main je jinis ta aboni thani o borokni thani o kisita clear wngjakya abo hai nugo. Tamogwi hinkhe Tipraland sanlaikha. Tipraland sankha hinkhe to aro raja sai tongkha je ani rajatwo, ani rajbari Tipraland ni bisingo kwlailiya, ADC area simi si hinkhe kai to chini borok sukumu mukumu tongsinai. Hinkhe abo to dopha yokmani kwlailiya. Judibo abo nango, judibo Tipraland nango, tamo hinkhe chini je jagao tabuk je position. Tei kuno lama kwrwi kha. Na, na, lama kwrwi kha ni kok ya. Tabukni je condition o tong tongmani business ni bagwi. je sep tong tongmani a business ni jaga chwng aro tabuk kwtal khai start khainani moto obostha kwrwi, onno jagao no chwng ma khainai. Jar phol swarup aro economical establishment khainani, economical jodi establishment wng maya hwnkhe bo sound minded wngwi maya. Bo bini education o, bini social o aboni effect khlaio. Jar phole abono alternative hinwi uansukna haka. Phiya ba chini je teibo lama kaham tong tongmani, mane justice, justice nangmani. Chini je, chwng je majority tong tongmani minority wngwi thangkha. Chwng chini sason tongmani, chini sason kwmai thangkha. Abono mannani bagwi India ni bo constitution o swijak tong, tamo tong, safeguard tamo tong. Aboni logi logi UNO abono chwngno kaham khai srai srai khai sai rijakha. 61 session o, 2007 o, abono srai srai khai sai rijakha. Aboni yak phulo phano chwng jodi kapnani ringya, hwnkhe sanani ringya, hwnkhe khlainani ringya, hwnkhe bahai khe wngnai. Whereas chini support o already Sardar Vallabhbhai Patel ebong G.V. Vallabh Pant ba Dewar Commission chini bagwi onek kisu khlai, bok salangkha. Hwnkhe 1971 ni je Indira Mujib Chukti, a somoi bo Home Secretary chini paper o no saka. Aboni pore phano chwng abono sanlaikha thikno. Political party rok sanlaiya abo kongya. Phiya ba borok rajnoitik chaper karone abono borok slow motion o twlang thangkha. Jar phole abono chwng changa khainani hinkhe movement khlaiwi a dabi dabarok adai khainani sombobona kwrwi. Movement khlaiwi a dabi dawa manani sombobona kwrwi, tamo bagwi hinkhe aroni Chief Minister sabo, phatarni phainai illegal immigrant. Hinkhe bo se jodi amtwi wng tongkha hinkhe bo bahai khe rinai. Hinkhe jehetu oro o majority borokni bagwi political, national political party bo majority borokni bagwi borok uansuknai, jar phole obono naiglak. Kintu justice o thangkha khe to chwng aro mannani bad ekdom srai srai. Kwcharo chikonta kaisa swngnani muchungmani hwnkhe kisaswk lukurokni khugo eba khao kaisa khakamung eba uansukmung phaisok paikha NRC sanmungni yagulo ba NRC ni sanmungo Supreme Court o case khaijakmani yagulo. Abo bahai hwnkha hwnkhe tabuk NRC to je phatarni phainairok NRC jodi no o jagao Tripura o implement khlaijakha hwnkha hwnkhe phatarni ma phainairok thangnani nangnai. Khe oro yakarwi thangmani sei Tipraland rwui Tiprasarokno abo chakugo hwnwi support khlaikugwi hoito Tipraland manwi phan mano hwnwi abo hai kisa kok achaikha. Abono nwng bo hai khe nwng Na, na, actually, NRC o movement jodi khlaikha kai, NRC ridi hini, ba aroni phatarno borokno ridi hini hinya kai, sorkar mani phano nahaka romdi se. Mani naharmani yagulo abo sabo implementation khainai, abo grassroot level to top level. Nwng aroni panchayat secretary theke arombo khlai IAS officer jora tei aro tongnai. Hinkhe obo borokni bisingo jodi corruption wngwi rang chawi jodi khoroksano detect khainani, deport khainani bagwi jodi delete khainani bagwi jodi abo hai khaikha hinkhe to aboni kunu just teisa problem wngsa wngnai. Kintu Supreme Court ni justice, kono supervision o tong tongwi, Supreme Court ni supervision tong tongkha khe to aro tei kunu illegal wng manliya. Jar phole puila swkang chwng borokno deport khlaikhe, detect khaikha hwnkhe borokno chini oroni citizenship ni theke delete wngkha hwnkhe, voter I card ni theke delete wngkha hwnkhe, Aadhaar ni theke delete wngkha hwnkhe, automatically borok tei aro voter se ri manliya khe borok tei chief minister chai manliya, montri chai manliya, MLA chai manliya. Hwnkhe je borok rok chini kaham bagwi nainai, borok ah jagao implementing officer wng tongmani pore, officers wng tongma pore borok subida manliya. Jar phole o hani borok asubida mannai, a somoio chini joto kisu kaham wngnai. Hwnkhe borokni delete wngkha, deport wngkha khe a somoio Tipraland ni tamba. Tipraland ni slai aboni meaning tamo buji sinai tabuk. Chini sason puraton sok paikha khe chwng bagwina nangliya bwlai. Chini jagano se romdi ani babu phano, ani jagano ano pori rinani bagwi phano jodi bondok rikha se. Bondok rimani yagulo ang jokhon pori lekha khai, chakri bakri khai ba bebsa banijyo khlai, jodi establishment wng thangkha, a jagano ang stroke hanani dorkar tong bwlai, na jagano ha khisi di hinai. Hingke chini borok siliya, saimaliya, a jagano bondok ri rijakmani pore chwng abono sotoknani naharliya, abo to kok ya bwlai. Chwng tak chini thani o hajar hajar borok, lokho lokho borok, chini borok educated wngkha. MA pass, lawyers, doctors, engineers, officers kwbangma wngbaikha. Hingke tabuk to Phataro, phatar rajyo thangkha, phatar deso thangkha, chini borok rok mokol pabaikha, agio to limited borok rok tongbai man, tak to explore wng thangbaikha, borok thani well gosok paikha, experience sok paikha, tau abo experience no, experience, first stage experience, aboni pore knowledge, knowledge ni saka o wisdom, tau borok rok wisdom o tong tongha. O jaga o chwngno tei kunu rukhi manani moto obostha kwrwi. Nini kok belai kubui, ang sase sasui, mase manjo sasuiya. Ang swngmani khe tei kisa juda o. Tabuk abo je kubui da NRC sanmung no hwnkha khe Tipraland ni sai kirijagwi je phatar phainai rok. Borok hwnnani baddo wngkha ba hwnnani abo hai condition phai sok paikha. Chini bagwi NRC ni sai o Tipraland no hamkugo. Tangwi hwnkhe Tipraland, Tiprasa rokno ri rwkhe to ang phatarni phainai phano ang tei kutulnani nangya. Borokni borok bari khaina kha, borokni borok bit khaina kha. Hai khe kisaswk phatarni phainai rok ba kisaswk lukurok abo hai khe wansokmani rok chwng koktwma mankha. Abo ki nwng nini khunju phara phaikha, abo khe abo hai khe wansoknani sujuk da tong? Actually, political issue bai dopha yoksamani duita dui rokom kok. Political leaders, bini political followers rokno, bini layman rokno divert khainani bagwi, bini leadership no bachwi narwknani bagwi bo kaisa kuisu kok saino mano. Abo hamper wngwi oro jehetu chini oro o duita wngkoni dophani borok wngwi tongkha. Kaisa dophani birudde jodi kok saka hwnkhe bini chair hari mano ba bini ekta survive khainani bagwi problem wngwi mano, amtwi hai kaisa sokpai mano. Kintu as a whole nwng kubui no to nwng hui narwk maya bwle. Kubui no se sangra di nwng. Compromise tang thanani ba. Compromise thangnai jokhon nwng mansukliya. Kintu tabuk nini thani o sufficient educated borok tongo. Sufficient well sound borok tongo. Tabuk to nini loge tabuk nwng justice, mane nini social justice manani lama tongo. India government jodi nono justice riliya phano, nyay bichar riliya phano, nwng yeno thang pang dorbar khai mano. Sanmung naimung chini vision, short sightedness vision kisu to tongo borok rok. Ang haino hai takhuk Nirmal ni phasing thanai, nini thani tei kaisa kok saimanani muchungmani hwnkha khe NRC ni sanmungo haste gwnangwi khorang tisajakmani yagulo ba Supreme Court o case file khlaijakmani yagulo, thasingni swngmung bai kisa nangjakno. A sanmung achaimani yagulo tabuk Tipraland ni movement o positive side phaikha. Abo hai khakamung rok ba abo hai kok rok kasamani. Thachingni kokni kok je NRC sanwi Tipraland ni movement ulta ragwi phaikha. Bahai khe hwnkhe chwng nugwi mankha hasteni mangpili o thuruksa rok, thuruk rok, wanjwi rok, kwbangma borok Tipraland ni movement o join khlaiwi wngwi mano borok NRC ni sai chini bagwi Tipraland no hamkugo hwnwi borok support khlaimani nukha. Tipraland ni movement ba Tipraland sannai bodolo join khlaimani kwbangma nugwi mankha. Nwng a condition no, a mangpili no bobo hai khe wansok? Ani wansukmani khe ang thaising no oro ang sanani muchungmani hwnkhe tabuk se borokni stage tongo na. Development ni stage tongo. Chwng borok rokno borok nuk baksa ba chini agio chwng garing nogo tongmani, aboni pore bera nogo phaikha, bera nog pore maitya wall phaikha, aboni pore building o phaikha, aboni pore tak multi storied building. Khe agini je primitive thought bai ta modern thought bwswk difference. Belai phel laijak. Ha, hwnkhe tabuk amtwi hai chini bisingo o stage borok rok tabuk nokha sakao thangnani bagwi wansugwi tongo. Hwnkhe oro le chwng bo jagao tongkho. Tabuk bo chwng o haswkni tongmungo tonglaiwi, mane kuno business banijyo khailiya, education khailiya, lama huma wngliya, janbahon kaham wngliya, transportation kaham wngliya, amtwi obostha tong tongkha hwnkhe, abo to jekunu rokom politics phan khai tongdi, nwng aron tong tongdi, abo hai wansukma bai tongya bwle. Nwng yoknai buphuru o nini logi jara tongnai borok bai equivalent othoba borokni slai sakao aswk se nwng borokno yok manai. Nwng hai khe nwng nini slai ang jodi tola tong tongo hwnkhe nwng ano sob somoi suppress depress khlainai. Nwng bai ang jokhon equivalent wngwi bwchanai aswk nwng ano kunu rokom thokai maglak. Hwnkhe a jagao tabuk bono bujinani bata chwng. Chwng ki nini slai nwng bai baksa baksa nwng tongnai, na nini slai tolao tongnai, na nini slai kuchugo thanai. Tabuk borok rokni thanio a swngmung, sanmung, naimung nichoi bichar khainani bepar. Haino hai a swngmungo tam sana muchungmani nwng. Sadi. Obo ang ja ani uansukmung, ang kebono hamya hinwi samani ya, keboni party no nasilwi samani bo ya. Phiyaba IPFT ni je naharmung Tipraland bo kaham no. Phiyaba borok bo Tiprasa dopharokno mwthangnani no. Phiyaba bini logi o tabuk chwng nukha thuruk dopharok eba wanjwi dopharok borok bai dophani samung ba Tripura hao tongnani bagwi Tipraland nango yapri baksa wnglaimani. Kaham kok, phiyaba chwng Tiprasarok le thangnani muchungmani le chwng Tripura hasteo tongwi yokliya, komor sugwi thangsinai. Phiyaba ADC hapang le chini yago yapharjak. Abono simi phano chwng power yago nawi chwng Tipraland swnamwi da mano borokni naharmung ba chini naharmung, Tiprasarokni naharmung. Thik abo hai khlai tongte tongte chwng sai mankha Assam hasteo je NRC implement wngmani aroni je kisu bororokno chwng phatar hani sinimungrok rwkhlai rwjakmani chwng nukha. Karon bagwi chwng abono naisigwi naikhe chwng Tripura ni bepar ya bo, ADC ni bepar bo ya, TTADC ni bepar bo ya, ba Tiprasa ni bepar bo ya. Sana thangkhe oro Bharat hani joto bwsarokni bepar se, naharmung se. Aboni bagwi chwng Tripura ni je kungthai bara Tiprasa hwnjaknairok, chwng yoknani lama kwbangma chaitok laikha. Chwng thaising puila yaphang dige uansuk naikhe, TUJS rok kwbangma andolon khaimani, Dosoroth Deb andolon khaimani, bo bo haino Tiprasarokno phiyoknani. Abo hai khlainai naharmung. Phiyaba IPFT ni naharmung bo abo hamya ya. Kaham no. Belai kaham. Belai kaham. Chini ha 184 jona ha bubagra chalokmani yagulo komor twtwi digi thangmani yagulo phano chwng TUJS rokni obodan tongo. Borok ADC khai klang langmani. Chwng nukha 1980 rogo danga rok nangwi kwbangma borok rok chini borok kongthai bara rok thwilang baikha. Phiyaba chwng ADC mankha, abo belai kaham. Aboni yagulo phano chini borok rok safe wngya. Chwng sai mankha tabuk kwbangma chini borok tabuk bo jaga sogwi kha hinmale 26 percent. Wngya khe next census o chwng 21, 23 phano wng mano. Chwng komorte komorte komorwi thangnai. Abo hai khlai chwng kwbangma chini kungthai barani simung sinai rok, intellectual ni borok rok uansukmung bai mo hai khlainai yoknani, bahai khlai chwng kwchai toroknani o hao, abo se chini uansukmung. Chwng ha bubagrani bosong tong phano, Poncho Tripuri ni bosong tong phano, abo kothoma se wngwi thangnai. Abtwi khlai a uansukmung bai Tipraland sanai bo sanwi tongthung. Political mileage abo nango, chwng administration ni power abono yakar sugwi rinani a kokno chwng sanani buya, chini satai kwrwi. Phiyaba chwng aboni table no alada, chini NGO rokni table no alada. Ang thaisingo puila ba kokno saka, chwng Tipraland no totally yakarwi rikhai chao no ang a kok bo saya. Nini INPT wngthung, tei kwbangma dal bidal party wngthung, aborokno ang yakarwi ribai di a kokno bo saya. Phiyaba chwng Tiprasa thangna nango, chwng Tripura dopha thangna nango, abo se chini main issue, abo se main naharmung. Aboni bagwi chwng Tipraland tabuk sai thangkhe ma da mano manya, abo chini movement ni puro. Je khlainai borok khlai tongmano. Nwng ang joto thansa khe khlai bo tongkha. Nga tabuk chini logi o thuruksa eba wanjwi dophani bororok chwng bai baksa Tipraland sanwi phaikha ba sannani bagwi chwng bai gwdal phaikha. Borok bo to general tongnai wansa ba thuruk dopharok habya. ADC under ni thuruk eba wanjwi rokno chwng bai kwtha kana ba chwng bai chini je IPFT khlai tongnai rokni bana tola phaikana chwng abo poito khlaio. Nga phiyaba tabuk oro sanani thangkha khe Tipraland khlainai bo bini movement no tongthung. Phiyaba aro tongnai bo Tiprasa no. NRC sanai bo Tiprasa no. Gobo joto Tiprasa rokni issue. Phiyaba Tipraland santani tabuk abo Tiprasa rokni issue. Ang tei kisa swrai swrai khe nono nini thani businani muchungmani hwnkha khe nwng tamo sana naimani obo da je kaisa no karwi kaisa chwng chukya. Tipraland bo nango, NRC bo nango. Wngya khe Tipraland ni movement bo chwng movement bo khlaina nango, NRC ni movement bo chwng yapri ri tongna nango. Abo da sana naimani. A kok ang je sana naimani khe borokni je table je borokni administration ni power bai chini oroni power phelaio, ang a kok se sana naio. Chwng oro joto Tiprasa, hayungni je Tiprasa, ha sakni je Tiprasa rok, chini Tripura hao tongya phano, kwbangma phatar harogo bo chini Tiprasa rok tongo. Borokni jotoni uansukmung se NRC mankhe chwng Bharatni citizenship ni sinimung mannai. Tak jotoni kokno khibi rwui tak nini muchungmani ba nini uansukmung kisa ang saimana muchungmani hwnkha khe jehetu kaisa association ni kaisa organization ni nwng vice president. Nini thani saimanna muchungmani ba ang khnanani muchungmani. Nwng khele bahai hwn, tabuk NRC tei Tipraland kaisa no karwi kaisa chukya. Nwng abono bahai khe phirokmung rwnai ba duita movement no da chwng choba khlai tongnani nang bahai hin? Chwng NRC chwng je NGO bodolrok chini naharmung. Ang samani khe political movement borok political khlai tongthung, chwng aboni against o chwng kok sai manya. Na, tabuk Tipraland ni sanmung no political movement hinwi simi sawi chukya kho. Tangwi hwnkha khe political buphuru achai ba chini Tiprasa rokni rights manthai mannani bagwi hoito chwng political platform no chwng sai manna haro, choice khai manna haro. Kintu a demand no nwng abo political demand hinwi hinkhe bo wngya kho. Hwnkhe aboni bagwino tabuk Tipraland abo tabuk political demand simi ya, chini thangnani bagwi ekta somoyo abo tei kuno option kwrwi, abono last demand tongmani. Tabuk NRC phai se. Na, abo to substitute se. Au. Abono sanai mani. Substitute bai main. Duita meaning phellaio. Hingke substitute no da chwng nainai na main no da nainai? Political party rok no bo chwng koinai, borok main no phaiton. Yes. Borok main sanmung naimungo phaiton. Borok chwng jebabe yoknai, political party jara khlai tongnai, political leaders jara khlai tongnai, political jara him tongnai, phai tongnai, borokno ang koinani muchungo nokni jo channel ni bisingtwi chini dopha yok sanan sa nango. Kaisa political khailaiwi ang Tipraland nango, ani NRC nango, ani obo nango hini salai tongwi chini bisingo tonglai bulai wng tonglai manslai together wnglaiwi chwng bahai khe kuchugo kaiman, chini dophano bahai kuchugo tisaiman, chini dophao bahai khe scientist phaiman, bahai khe good administrator, IAS officer phaiman, TCS officer phaiman, quality doctor phaiman, quality engineer phaiman, quality industrialist phaiman, quality traders phaiman, quality businessman phaiman, quality stockist phaiman, quality social environment sristi khaiman, quality social customary joto kisu chwng maintain khlaiman. Abo hai khe se chini bisingo compete khlai khe se abo wngnai bwlai. Phiya ba a sal kaham chini Tiprasa rok buphuru nuknai. Chwng nugwi mankha, belai gana o hwnwi sapano ang tei kisa ma sachinai khe nono lai thangnai jora rokni chini mangpili rok. Chwng nugwi mankha o jaga o dophani manthai sokthai santani o kwbangma group divided, kaisa bai kaisa kwthalaiya. Chwng nugwi mankha oro Bidhan Sabha chongmari ni, Bidhan Sabha chong, lack of knowledge hini simi ang nini kokno sachoya haino hai mas manjago. Chwng nugwi mankha Bidhan Sabha chongmari ni swkang o jaga o dophani manthai sannani nango. Chwng thangwi tongnani bagwi o manthai rok chwng khorang tisana nango hwnwi jephuru chwng khorang tisajak phuru, aphuru bo nugwi mankha Forum hwnwi kaisa Tiprasa political party no ekta platform o tubunani bagwi khajakmani. Aphuru bo chwng nugwi mankha Forum o, Forum yakarlai thangbaikha, kaisa bai kaisa kwtharlai manlailiya, kebo tei kaisa bodol kwtal khulokha, kebo tei bodol kwtal wi jar jar sanlaimani tongwi nukha. Aboni bagwi Tiprasa rok tabuk hasteni lukurok sabono poito chasinai. Jotono kintu gosilaio chini bisingtwi se chwng dophano phiyoknai. O sanmung se soi kubui sanmung, borokno paithak sanmung hwnwi. Borokno naiyawi wisdom se borokno phiyoknai. Kunu borok phiyogwi maya. Wisdom se borokno phiyogwi manai. Wisdom o tam nukjakha tabuk. Jodi kebo borok ang leader ni quality, quality leader san tongkha hwnkhe, o leader no borok leader hin hino, hinya. Chini justification sanmung naimung. Tabuk abo jodi tabuk ang jodi bo tak nwng ok saka ba, political kokno nwng saka ba, political kokno ma sa sinai. Political tabuk phano chini borok thani o capture tongmani. CPM ni amalo bo chini borok rok thani o political power no chwng capture khai manmani. Kintu o leaders rok ni bisingo tabuk ang sana thangkhe bongno majra rimani ya borok nakarjak thon. Borok tabuk phano tabuk jodi chini borok rok ni 20 ta MLA tong, 20 ta MLA ni bisingo ruling go tongo 18 ta. O ruling 18 ta bad riwi to political party, mane power tongmaya. Borok 18 jona se thansa wngdi. Ang o te bad baki thansa nani dorkar se kwrwi kho. 18 jona thansa wngnani bagwi naikha hwnkhe no aro o chair ni kok sok paio. O chair da kotor kuk na dopha dai kotor kuk. Same no jodi kebo competent khaiwi ang chair ni bagwi se thango hini hingkha kai dopha kun din yok maya. Jar phol swarup oro bobono chikon khai nukha, bobono kotor khai nukha. Jonogon rok tabuk wisdom manjak. Jekunu borokno jekunu somoyo abono challenge khai mano. Aboni bagwino to tabuk chini lai, aboni bagwino awareness, lai thangnai hapangni jora rogo Tiprasani yago political power abo belai khe kisa hwnwi tini Tiprasa rok wansok lai political power no under control da tubui man, chini yaphao da tubui man hwnwi kwbangma party achaimani nugui mankha. Hapango bo phada phaigwi paikha, kintu chwng nugui manya abo hai je kok rwmani kok narwgwi manya. Ang political side o thangya bai, political side o thangya bai. Abono sana naimani. Chini tinta kok, kaisa experience, kaisa knowledge, kaisa wisdom. Borok rok hin mano experience holder. Borok rok hin mano knowledge holder. But he is not wise. This difference. O wisdom, until and unless borokni thani o wisdom phaiyasak, tin borok rokno thansa baksa khlai manani moto position kwrwi. Bo sanai tak Tipraland ni bagwi imo thik, bo sanai ang NRC ni bagwi mo thik, o phona boron phaikha, o bodol boron phaikha, obo phaikha. Kintu jotokhon jedino wisdom bai dominate wngo chini dopha, a somoyo chwng yoknai. A somoyo tei capture khai narwk maya. Wisdom no kebo damugwi narwgwi maya. Tei kaisa swngmungni phaising ang thangsinai, a jora jehetu chini yaphao khajak kwrwi ba. Kaisa swngmung achaio, Assam haste bai Tripura hasteni condition kisa pherlaio. Assam hasteo chwng nugwi mankha je NRC sannairok ba borokni dophani bagwi je sanmung khorang tisanairok, borokni yago political power kwrak. Borokni hasteo tabuk NRC implement wngmani yagulo bo tabuk delete, deport khlainani bagwi borokni borokno khlainai. Kintu Tripurani condition tei kisa juda nukha, thaching de nwng samani nwng kisa kok sai thangkha, touch khlai thangkha. O jagao je phatar hasteni, phatar hakotorni phainai bororokno delete, deport ba voter list ni khibirnani thangkha, kintu a je khibirnairokno sorkarini je kormocharirok kwbang kukno khibijaknai, kintu a samungno sabo khlainai, bwswk jora tei pureless, pure tongnai a samungo. Kwbangma swngmung achai. Puila hwnkhe tamo wngnai, bo NRC o kwrwi wngna nangnai, bo khaina thangtani. Kwrwi wngnani swkang to kokni kok oro scanning khainai ba document submit naharjaknai. Kintu naharnai to borok tongna nangnai ble. Abo to Tripura Assam ni khetre tamo wngkha, Assam ni khetre Rajya Sarkar abono khlaiya. Kendra Sarkar bo khaiya. Supreme Court ni tottabodhane. Supreme Court ni tottabodhane se abo khlaijago kaisa organization UPRO. Borok se khaio. Hingke oro Tripura government ni under o wngya abo, obo India government ni under o wngya. Jodi bo implementation borok no khlaio, borok ni agent no khlainai, phiya ba abo Supreme Court ni tottabodhane wngnai. Jar phole borok aro delete wngnai, deport wngnai, detect wngnai. Hingke aro kono political achai manliya tei. Supreme Court ni uporo to kebo kok saimaya. Supreme Court ni niyom ni baire to kisu wng maliya. Hingke Supreme Court no tabuk chini thani o chwng asa borosa, chwngno bo safe security riwano. Tabuk Supreme Court o to central government, state government tei Election Commission no notice rijak kha. Tabuk o khetre o khe state government ni opinion bwswk jora tei o jaga Supreme Court o borokni opinion no naharjaknai. Belai positive chini bagwi. Belai positive. Assam o jehetu already declare khai rikha, aro jehetu wngwi thangkha. Jar phole Tripura o je bo bosoro bwswk borok happaikha. Abo Tripura government ni census o tongo, report o tongo, rehabilitation o tongo. Abo tongmani to poriskar. Aboni sara phano unrecorded kwbangma tongo. Hingke a jaga o to tabuk bo to tei kwtal khai swnamwi sai manliya, thokai sai manliya, je kubui no to, kubui no wngthon, kubui se chwngno mwthangnai. Kubui no chwng mankha tabuk. Chwng hoito agi o RTI khaina thangtani o borok officers rok chini oro kwrwi homok tomok hinwi phano sai mano. Kintu tabuk tei abo hai sai manani moto obostha kwrwi. Abo to central government bai, union government bai, state government kwrwngjak. Oro to tei government ni je data no to bo tei hui manliya. Already abo focus wngwi thangkha. Hingke abo chini favor o, abo positively chwng khub shortly no chwng chini favor o rai wngano, abono chwng kamona khaio. State government ni opinion, state government ni opinion jodi na jaga o Supreme Court state government no swngkha, norok ki NRC implement khainani bwkhak da na khayani bwkhak? Just opinion se. Bwswk jora tei demand tabuk state government ni opinion no. State government amtwi hai khlaiwi sanani sujuk kwrwi. Sujuk se kwrwi. State government abono sanani bahai khe sujuk tongnai, already abo parliament o sai paijakha. Parliament o Kiren Rijiju 2 koti bidesi tongo hinwi saka. Indrajit Gupta 1997 o already saka, 1 koti 20 lakh tongo hinwi. Hingke oro o who is who boyo bo sajak tongo, sabo boroni boroni. Erpore oro o wngkoni somoyo ei Bidhan Sabha o bo agi o swngjakha, jokhon bam sorkar buphuru phaio, a somoyo Tripura o bwswk bidesi, bwswk borok tong hinwi sajak tongo already, abo record. A record no bahai khe bo huikhi mannai ba manliya. Hingke abono srai srai tabuk abo je srai srai. Kok thaisa bai sana thangkha hingkhe keboni muchungmani muda muchung muchung ya, abo kuno dependable ya, abo Dependable ya. Supreme Court je rai rwo ba je judgment rwo, abono Right, right, right. Belai belai khe hambai, chwng kok salaimani kwcharo kisa lenglamani bwkhak thanglainai. Obo hai kheno chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno chwng lenglamani yagulo bo teibo nangkukmani kok eba Tiprasani bai nangjak, NRC bai nangjak, Tipraland bai nangjak kokrok khwnalainai. Norok choyawi nai tongdi chini khorang.